Na ocasion di dia 28 di april, Dia Internacional pa Seguridad y Salud na Trabou, y tambe dia 1 di mei, Dia di Obrero, nos kier trece lo siguiente dilanti. E tema pa e dia di 28 di april ta con pa elimina stress psicosocial na pia di trabou. Y mi ta kere cu ta bon, mirando esaki den contexto di Dia di Obrero y derecho y prestacion di trahador, lo ta bon pa trece dilanti cu aki na Aruba hopi legislacion internacional, specificamente di Organisacion Internacional di Trabou, ILO, no a ser ratifica y e poco protocolo y convenio cu a ser ratifica, algun di nan no ta wordo diariamente enforsa, manera, entre otro, inspeccion di trabou. Y mi ta kere cu, mirando cu miembro di Staten Carlos Bermudez a trece dilanti cu tin hopi abuso den sector laboral, cual a duna un reaccion inmediato di AHATA, mi ta kere ta bon toch pa resalta loke sindicatonan tin casi 3 decada ta señala, cu hopi cos aki na Aruba no ta bon regla ainda. Y nos como organisacion di derecho humano simplemente kier trece dilanti cu a bira ora, mirando cu nos tin cu pa incorpora hopi trahador nobo, nos tin un trayecto pa incorpora refugiado y ilegal, legalisando nan pa nan por drenta den mercado laboral, cu a bira ora pa nos drecha loke falta ainda pa haci y na mes momento tambe elimina abuso na trabou, y nos ta papia di harassment, discriminacion, situacion di labor cu no ta cuadra cu loke nos tin den ley caba poni, entre otro pa condicion di trabou, pero tambe salario y otro aspectonan cu sindicatonan tin decada caba ta bringando pa nan. Nos kier a bira ora pa duna e dignidad na e trahador rubiano y duna un trabou husto, cu recompensacion husto pa su prestacion. Pa e momento cu bo haci esey, e bes, e gana di bay traha mainta, ora hende bay traha, of anochi, depende di horario, ta drecha, nos productividad ta drecha, e nivel di turismo ta drecha, papiando di hecho cu turismo ta e sector mas grandi ainda, y awor nos tur ta beneficia. Laga nos pone asina, ta hopi dificil pa haci inspeccion di trabou di un forma regular. Nos no ta bay saca un comentario ariba si e gobierno no tin suficiente recurso humano pa haci trabou. Un hecho ta cu, por ehempel, representacion sindical no ta bon regla na Aruba. Nos tin ley hopi anticua cu ta bisa pa un sindicato drenta, por ehempel, un hotel, y mester haci un referendum. E ley, legislacion aki ta basa riba un situacion hopi anticua. Y nos kier cu tratado internacional ta stipula bon cla cu e representacion sindical ta un derecho cu no por cuestiona ni mara na un referendum. Por ta posibel cu cualkier hende por afilia na un sindicato sin cu mayoria di trahadornan den un, por ehempel, hotel, tur mester ta di e mesun opinion.